Kamba satu ah. Malam patang. Satu kamba. Malam Sabtu patang. Latihan. Aku penampilan jurus parkir dari Abdurrahman. Bang Dandi. Bang Dandi. Bang Dandi. Tak boleh lah situ, tu soalnyo. Ya tadi dalam motor duduak di muko Bang Dandi. Bang Anton kah? Iyo, malam Minggu, malam Sabtu datang latihan lagi. Itu abang namonyo balakang si Kamba dah. Abang, juang lidah. Hah? Juang lidah namonyo. Bacaro dak sarentak doh, gara-gara anak urang lua. Bageser satu. Dua. Masih belakang ni, kau. Lari satu. Agiah lah, Pak. Aduh lah. Ambiak anak si Yudi aia, cek dah, nangih dia aia. Lah, lah. Minta paja aia, cek, ya. Apa rando lah abih, ya? Hah? Cek dah, dah. Salah. Makan, ah. Kayak latihan, nah. Latihan kayak ko, nah. Jan awak latihan-latihan itu, awak bisa, nah. Ah! Aziz Sandra tadi. Padang. Gadong Batu. Ya. Aziz Sandra tak ada sekolah. Kayaknya ada. Pakai kandak ya. Serentak, gue udah serentak. Sering bicara, betul.